Bienvenue sur votre chaîne Radio Dwaf. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Vous aimez votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. Suivez les journaux de nos confrères de l'ORTC depuis les Comores sur votre chaîne radio préférée, Radio Dwaf. On n'est là que pour vous, chers abonnés. Assalamu alaikum, waangalizi watukufu wahe televizio ya twaifa, rehema na amani juu yahanyu. Ujumbe wahe ntsi ya Egypte ngu harumwa ziara za hazi hunu Komori. Emfumtsanu inu ulahikiwa iho Beit Salam ne raisi wahe jamhuri Azali Assoumani. Omtrio ndziani ze hazi za munda eloteli Galawa nde zaka mahadisini. Narudungo tasi habari wa Mariam Ali Rilwane, mapicha ya Salim Ben Abdillahi Zarkashi. Ujumbe wa Egypte unu upangiha madhwamana wahe le shirika la El Sewedi, ne le shirika la Bundo Rwand Modern, pvadzima ne le sanduku la Afrika lambwao Afreximbank. Omonano unu pvadzima ne mhuu wahe daula Azali Assoumani, uwashiha harimwa emishirikiano yafanyiwa, hasibabu nde barnamaji ya Galawa. Ne le shirika la Bundo Rwand Modern, wafanya hazi pvadzima ne sirikali ya Komori, ili utowa pula djema yahe Galawa. Hazi ngazwandisa emwezi 9 ya mai, zihise baada mezi 18. Iyo nde engagement ferme yarengwa ne mhuu wahe le shirika la El Sewedi, bwana Ahmed El Sewedi, pvamwedja ne le shirika lidjoka uwaha loteli yambwao Rowad, ezaka zasababisha e retard inu, tsi ndrongoo zindji, ndo ika ulazimu pvwadje plan ndjema idjisao, yendeleao ne mahala, ani Komori, yendeleao ne namna wa ulimengu warengao e masuala ya environnement, ani ya hawa na zizo pia. Donc, leo, design yafanyiwa. Ikao ngadjo hiwona usoni ho, vraiment, ngayendeleao harumwa emahutadjio ya raisi wahe daula yandzao, harumwa ze normes za écologie na normes za environnement. Owaswili waho ujumbe unu, ngondjiao harimwa omjadidisho waho mshirikiano, ili ubasauwa omva wahe matembezi hunu Komori. Mada indrwadjina yahe taarifa habari. Ye Komori sawa ne zentsi za ulemengu sherehi ye mfumnne inu osiku wa dunia wahe mdrumshe. Hafla ifanyishiha iho jumba la mawakala, hadhwir mwe raisi wahe jamhuri Azali Assoumani. Ze hutuba zaonesiwa zikawonesa ele funvu kuu ye mdrumshe mkomori yatsangao harumwa ye maendeleo yahe yentsi. Azhar Mbaye harumwa maelezo zaidi. Wanashama wahe daula ya Komori watukuza ha windji ye hafla inu ya utukuza ye mdrumshe, mahususu nde mawakala wahe mabavu yahe yontsi. Wo usilamu unika sharafa ye mdrumshe, umnika haina sha ladhimu. Wo utamaduni wa Komori udungu ye ndzia inu yatsengwa no usilamu. Zinu ndizo yaonesa Ali Haji harumwa ye hutuba yahahe, yaitekeleza harumwa ye hafla inu, ikao haka uwakili ye mufti wahe jamhuri ya Komori. Wo usilamu usaunika mdrumshe ze haki zahe. E preuve, ze sura zahe Kur'ani zo 114 kapvatsi waho wandru waume. Kapvatsi sura ho wandru waume, harumwa sura 114, sha ngapvo sura waho wandru washe. Ye uparwa Suratun Nisa. Tsi ndapvo aliyo, sha ndo harumwa zende zenne nkuu. Kadjaka utwaliya ndrongoo itsodo honesa ze haki za mdrumshe. Bahe mkomori hazelewa ndro. Eka ngasi Komori ze kweli mwendza haki hunu mdrumshe ayeshe. Au namnambiye mdrume yaparo washwa nyumba. Au namnambiye mdrume yaparo rithi daho. Au namnambiye mdrume yaparo parwa mwana. Pvona mwana ali. Hata be isho ye raisi wahe daula yeka amba mwana Azali. Sha ika mwanamshe, yetsoparwa mwana. Bo mwana Fati. Yapvo Mnyezi Mungu amwandzani, nena udjoka handza ende kinyume nizo Mungu yafanya ngudjitaabisha. Furaha ibashiya owanawashe warenga funvu harumwa ye hafla inu, wakati ye muhafidhu wahe lesiwa la Ngazidja yakahweleza ze djitihadi wazifanyao harumwa ombasa uho wahe yontsi. Ye raisi wahe daula Azali Assoumani baada ya rengo mrongoo haonesa yauka ye utukuza ye mdrumshe naye ngudjo zizidisha hapvo waonesao uaminifu. Haonesa wajau yauka ye mdrumshe nde ulo na idhwamana yahe ze mali za pvanu ntsi dju. Leo ze banki rinka wandru mazade mheshimiwa. E Banque Centrale, ye vice-gouverneur wa mdrumshe, na uwo wo nde ugérer ye banki, she gouverneur, ula nde conseiller wahangu. Ula katsina hazi tosa na hweyasha, ye mdrumshe nde ugérer. Basi Banque Centrale ngiyo na mdrumshe. Ye MEC ngiyo na mdrumshe. Mana mtsonde mapesa. Mapesa ngayo yao. Wangena mkimakini. Ngwadjala pvahanu ze neema za ntsi ndraru, nde shipvandre sha ntsi, ne bahari, ne hawa, e hawa ngiyo na mdrumshe. Namba wa Sekna, e bahari ngiyo na mdrumshe, apvo nganyaze nuko piya. Basi namkubali, kamhundru ze dhwamana, leo mtsizifanye ha complexe. Sha namzifanye ha ufahari, ike mfano ha mwana hanyu, wadjo udja pvanu maulu kwezi. Le suala la uwania ze haki zahe mdrumshe lishuhulisha ye dunia kamili. Baishe ngapvo mabadiliho mendji yafanyishiha harumwa le suala linu, ama pvwabakisha zindji za ufanya. La parité des équilibres dirigeantes du siège et de nos bureaux du monde entier. Cela nous permet de mieux Hafla ya utwalia ze taratibu za utsashia ndrazi ye mdrumshe yadunge ze nau za sayansi, teknoloji na hisabu yendelea ye mfumtsanu inu harumwa ye mbawa ya sayansi. Anzima yarengwa ne madhwamana wahe idara yahe ligashi ha mshirikiano ne PNUD ne Université ya Comores, na zinu ngazindjiao harumwa ye sherehi yaho usiku wa dunia wahe mdrumshe. Shadali Bwana na Salima Ali Ratsiraka. Udjitolea linu nde likalima likurumilwa ne wandru washe warenga funvu harumwa omkentsi unu. Umuhimu nde utrinia shiuno ye wandru washe wadjitolee harumwa umva wa siansi na teknoloji. Ne mahadisiano yakaya washiha harumwa utaalamu walio nao ili wasalia warenge mfano. Ngapvo hazi zindji harumwa secteur ya énergie pvoko zitso haki ya mndru mume. Zi haki ya mndru mume heze fikira zahatru. Sha tsi ukaya pvo kazidja lazimu zifanyiwa ni mndru mshe, hau ukaya pvo mndru mshe zo kedja lazimu yazifanye. Apvo leo rika hudja rishelezizane, risaidilane harumwa ze fikira ne ze ndrazi. Heli mndru mshe yadjo ushinda ya accéder ze hazi izo, ze formation izo. Rirudji, ri encourager wana hatru, ri encourager wanashe watru, harumwe misomo inu. Nde udjua ya uka, omkentsi unu ngongiao harumwa ibarnamaji ya usiku wa dunia wa imndru mshe. Inu nde imana, iwandru washe wanu warenga funvu ha wengi, na ulawana nao inu anzima ndjema. Tsishuwazise nifanye hazi inu, hauka nde ze tabu kao nganiziono, ena usiku harumwa maesha ya hangu, harumwa maesha ya mndru mshe. Hauka mndru mshe nde mdzadze mdahoni, ye ndo ufanyo ze hazi za dahoni, ikao ze hazi izo neka ritumiao mwenje, ukao ngo suffisant, ukao nguo, kuna ka urengwa kana kwamba ashe ngarandisomba ndo pvanu apvaha idja izi. Iyo nde mana nashuwazise uka shinde nitsahe solution, ya uka maudu, mimi, kanga mtso nifanye hazi, abu kutsina udja zihondzi yani baada kaka basi mwenje. Tsishuwazise hazi ya mécanique, kami mwanamshe, apvo ka handani iyo hazi ko ininspire, ndi hazi yaninspire, ifano nami, naona kanga mno shinda nifanye. Et que aussi, mana naifanya, inishinde aussi, lise, ilamwe wanashe hama nami, walo Komori, ka wadjuka na hazi. Kabudjaya hazi ya mwanamme au hazi ya mwanamshe, et que watsike wahara. Wanashe hama nami wa Komori, tsitso wambia ni ukana mtsike hara. Heni hazi mtsaho mfanye reka ya mwenje, reka ya ulozi, heni hazi mtsaho mwono kana inu hazi ko Komori ngambwao ya mwanamme, mwanamshe ngudjo djuwa ifanye, mwanamshe Mkomori. Juste ndo uka ukane jitihadi ye courage, uka ngamwifanyo, udjiamini, uifanye ba ngaidjo waswili. Ngezihakikishihao ya uka, imdrumshe ngena lifunvu lahe harumwa imarengo yontsi ya siasa, ankiba, teknoloji nena zangina. Zinu nde zaoneswa pvumoja na iwandru wapanga omkentsi unu. Mahafali ya utukuza usiku wa dunia wahe mdrumshe yatayarishiwa iho Mutsamudu harumwa lesiwa la Ndzuwani nele shama la UESMA na AFAM. Emada yatsaulwa nde mdrumshe wa hale, ewa leo ne wa maudu ngwaodjimizao ye tarehi. Ye mahafali yanu yakahukantsi ili wonesa omuhimu wahe mdrumshe na ika shabaha hosoni mwao watukuza wandru washe wahe lesiwa ikao warumishiha harumwa entsi ha ubasa wa imaendeleo. Na udongo tsasi habari wa Yasna Hassan. Mahafali ikao yendelea harumwa lijumba la Jafu ika irengewa fuvu na umera wa Mtsamudu, bwana Zaruki Bushurwan, wantru washe na wantru wame waka hadhwir harumwa litengwe nde hutukuza sukunkuu ya mdrumshe. Monvani hutuba nyengi nde zakatekelezewa ikao ika inyamilia imada ikao nde yatsaulwa unu mwaha. Baadhwi ya madhwamana ya wantru washe waenyesa muhimu wa isuku ini. Wasi wantru washe, narisome, rienyese zidroit zatru, ridai zidroit zatru, sipo ya udala amba wasi maislamu, ridai zidroit normal, raika harumwa zifoyer zatru, ridai zidroit zatru, tout en respectant i religion yatru, ba mtru respecte mtru mme wahe, ridai zihaki zatru. Mshe, lazimu mtru ridjone amba wasi ritsushinda rifanye ntrongo nyengi. Wasi wantru washe rina nguvu. Wasi wantru washe, ka lazimu rakamba hazi yatru risikentsi ripihe dagoni, rifute, ribe, ilazimu rihime, risome wana wantru washe, wana wantru washe wani, wa kisasa na wantru baba. Sikamba pvale mwana mtrumshe, asisoma mwashteku, atola lekoli, anda lodzewa, lazimu ikamba mwana mtrumshe, asenda wajo, ake médecin, ake docteur, ake na doctorat, ake ingénieur, pourquoi pas, pvani maza alhamdulillah, wavavo, be lazimu rizidishe. Harumwa imahafali ini, pvutolwa mabambu dju la wantru washe wadjitowa fidia ha hurumishiha harumwa intsi ya pvo djana na ya leo. Ho munasaba wa usiku wahe mdrumshe, baadhwi ya wandru washe wabadiliana fikira harumwa mada zindji za maendeleo, randzi ye biashara, zihazi za biro na mbawa zindrwadjina, na ridunge ze fikira zao. Agence ya coopération internationale wa décidé unu mwaha rifanye monano, aho wandru washe, rihadisi pvwadzima, rile pvwadzima, ripara wanawashe, rangu walo harumwa ze hazi za kinafsia, rangu walo na ze idara za daula, rangu walo harumwa ze hazi za maendeleo. Ngena ne mapartenaires wakosaidia hakuze ndrongoo zinu, wakapvo tsena, ngwao pvanu. Mwaha djana rikana table ronde, hula Golden Tulip, raifanya, yaka uhusu ye covid, ne impact ya wandru washe harumwa ye covid. Rika impliqué ndasi ne commissariat genre. Donc, unu mwaha tsiono kaya, ndrongoo ndo marqué tsena. Donc, unu monano, udjo créer réseau, wandru wadjulane, wahadisi, wa Le kungumanyo la mpira wa mndru litayarisha mkontsi ikao ye mada yatsahulwa nde mdrumshe no mpira wa mndru. Masuala mendji yalikianao no mbasa uwo mpira wa mndru ha daraja yahe emasiwa yende na wonesiwa yapvo. Zinu namna za wonesa ya uka o mpira wa mndru nguwo muhimu harumwa wandru washe. Na ridungo tsasi habari wa Ahmad Mbaraka na Swadri Said, maelezo ya Kasidi Anve Mudini. Mdrumshe na ispori nde mada ya isherehe ya dunia yahe wandrashe yapangwa na ya madhwamana ya umpira wa mundru ya wandrashe hunu Komori. Madhwamana ya wandrashe wa Djaradaju warenge fuvu harumwa isherehe yini. Hutuba nyindji izo tekelezewa ha utsaha wantru wahedze dju mpira wa mundru wa wantrashe. Uraisi wa ishama sha Enfants du Nord utarajia pvontsi ya umutuelle harumwa muda mshashi. Est-ce que pvo djiri accident, unga pvo mwana yakoza, pvo sur terrain. Karina ushinda sisi madhwamana wa club rirenge charge yayo pia pvanu mndru katsoshinda. Yo nde mana rashinda, ra demande, si possible, warisaidie, o wana wakena mutuelle, wakena assurance, sha maudu, rishinde warisaidie, eka ngapvo yakoza grave, yoshinda yarohe, hau yangaliwa pvanu, hau ngapvo accident yadjiri, ili rishinde rike harumwa couverture. Udhwamana wa ilikungumanyo la Mburu anaanisidza umwendeleyo usoni mwa mpira ya wantrashe, utarajia ijitihadi ya izama za mpira. Kena ukiri ikudisha wandru, wameka ngwafanyao, wabuhe wandru, wameka ngwamenyao. Eka ngarandzo rilekeze, reheze dju ye football ya Komori, ibidi uritsanganyihe pvadzima. Ça, c'est le message très fort, ka ngamuamini. Huwaswili harumwa lijio uvutulwa boli za shiwandzani, baina ya wanatsa watiti ya maha 11 hushuka, pvo na wantrahu, zo pia wasaha waonese ya maarifa yalo na iboli, ilo na iwantrashe. Message za kandza runesele uka ngasina kipu za hambwani, inu U11. Wana wantru watiti walo mna mtsini mwa maha 11. Randzo riwaforme, wadjuwa hudja hama nde, wadjuwa hudja mwe daraja ho wahu. Inu nde première expérience rifanya, ekipu ngasinayo, ricréé, yape kasina wakati mwindji, yafu apvaha inu, ngarandzo rwadiso watria, mweze ntsanantsa za heze, ya mipira, wado ona, inamna wandru warao mipira, inamna ze ndrongoo zendelea. Ipviri ha salama, nguna djele riparo ridja riparo tsena ridja rire. Waye matike dja pvira ambi pviri ndjema, alhamdulillah, kapvatsi akanusu na mwananya, kana mndru akofara dja hahe, sha ritso tarushiana, alhamdulillah. Hulawana na ya mahafali yani, ya madhwamana ya umpira ya wantrashe, watekeleza zifikira zao zikao zirengwa fetre baina ya madhwamana ya mbali na mbali na intsi. Mvamradjina wahe taarifa habari. Maudu usiku wa furaha nde unwani ya bali ya ishiyo shandzihwa ni Shaban Burhan, ikao ngashielezao nze bwana za wana ne zitrendwa za kifujari zidjirisiziwao o wandru washe na o wana watsutimu maha. Shaban Burhan, dhwamana wahe le shama la ADSF, hadjinika o muhimu wa uwana ne zitrendwa zinu, naye ngu paro haina mkomori ya msaidiye ili ye zitrendwa zinu zikaze kifu dingohi. Tsidjangadja harumwa mouvement ya utransformer wanadamu ili wafikiri namna ya udai, namna ya ubadili ye maesha yahao. Halafu tsidja tsiribalia ze mbwana izo hata riwaswili, tsidja tsidjangadja harumwa ye action humanitaire, tsidja tsiangadje réforme zahe ye ada, ikao tsifanya mimi, namna nakana yona maslaha yendeleao no ukweli wahatru, ne maesha ya leo yahe mwana mkomori wa maudu, ili rionese ya ukaya ntsi yahatru inu, sontsi pia ngaridjo hibadili. Na mandru wandru hazi wo lapitali, wandru hazi wo lapitali kwadjakana statut au niveau he fonction publique, wakaulipvwa mishahara mi, médecin hakaulipvwa 15000, pvwa ngwalipvwa 45,000, iyo indji, infirmier hakaulipvwa 8,000, pvwa ngwalipvwa 20,000, iyo mbwana kwadjakana statut à la fonction publique ngwaona statut, iyo idjahe ze mbwana zahatru za syndicat, wandru washe, o El Maarouf, kapvadjaka dossier obstétrical, kapvadja mndru haka udja hafanywa césarienne, pvatsina ukapva ka partogramme, kapvadjaka hata madji, yo siku naka undjo lapitali. Yo nde mana ra intervenir, harimwa ukaya association ADSF, nafanya partenariat yo ONG ya kifarantsa, ili djere intervenir, risaidie, ili o wandru washe watsido hufa, ho zaya hao, mana wakafa ha windji, ngwadjela wapvunguza, nano wana, nane prise en charge harimwa lapitali, idja i améliorer. Mkaudunga ye makalima ya Shaban Burhan yakaonesa eze bwana yendao nizo ili ye mndru mkomori yashinde yahundrane neze haki za mladhimu. Uhusu yeze hazi yazifanyao, hudja ye mishahara na ye maesha yahahe. Apvasa ngarudjo na udunge makalima Shaban Burhan yaonesao ze bwana yendao nizo ikao nguzioneso harumwa ishiyo shahahe ziwanao ne zitrendwa za kifujari. Ishiyo shinu ngapvo ndrongoo muhimu ihusu wandru wazade, zehusu ze viol zaho wana, wanawashe no wanaume. Ikao mi tsizi vécu ho mdjini hatru. Tsizandziha pvanu, razishiya, harumwa ze hadisi, raziona, zakafanywa ne mafundi wa likoli. Harumwa ishiyo shinu, ngamtsofikiri marunda. Marunda we mna mwanamshe wa maha 12, yadja yakaulelwa. E mwana ula hadja haviolewa, hamitsiwa, hadanganyiwa, ne mndru ikao nde yakahumlela. Ze fikira zahangu, pia wakati nakandzi he shiyo zinu, shitswe mwendeleya marunda, haukaya iyo drame, harumwa eshiyo, ze parti zaheze viol, wandru walo harumwa entsi inu, ngizo zindji, yauka lazimu wandru wadjuse le djinge dingohi, wanu wa viole, hauka marunda, wo mwana ikao hadjiliwa ni ajali ndziro. Ye waziri wahe misafara ya hawani na baharini hatayarisha majadiliano ya kitrangazadji liwonesa ze mali zarumilwa harumwa zenyi tafiti za utsaha ye ndege yahe le shirika la AB Aviation. Waziri hadhukuru wajau ya uka tabuhithi ngazidjobulwa ili ujua eza tsongeza ye ajali inu. Rikauvirilia harumwa iwandza sha bahari sha takriban kilomètre carré 5. Ikao holiho des informations ikao wandru wakanazo, zikaonesa ukaya pvo ndo pvahanu ikao avion inu idanguha. Eze ndrongoo za shida zaparihana, ndo uka wandru waparisa mbili zahe avion inu, wandru waparise mwanadamu mdzima oyi, wandru waparisa na trace za mafura yahe avion harumwa she iwandza isho. Zikaufanyishiha udjumwe bahari, heze meli shenda zashinda za mobilizewa, ze tabuhithi zikaufanyishiha hontsini mwe bahari, he ma plongeur wahatru, nana wala pvondze wakaudja warisaidie. Ze tabuhithi zifanyishiha tsena harumwa ezitswambwa zandisa rangu wo mdji wa Djwaezi hata mpaka ndo mdji wa Tsamia. Ngarifikiri ukaya ye avion inu ngiyo hambwani hakuu ho baharini, kazitsushinda zila moyens ikao ngasinazo zishinde ziwaswili o mahala ikao ndo avion inu yayiya. Riono e partenaire wahatru Mfarantsa ikao wakubali warisaidie omva unu, ha upveha zombo na wanadamu washinde wadja warisaidie ricontinue omtsantsa uwo. Baanda yapvo, omtsantsa uwo sha wedjiri ajali hama nda inu, pvona za saa zifanyishihao, pvobulwa enquête, ikao pvoka enquête mbili, pvoka enquête ya kisharia, ya utsaha idjuwe e madhwamana, awe o udhwamana wasababisha e ajali inu yadjiri. Pvona mtsantsa uwo technique ufanyiwao ne wizara ya msafirisho, ikao wao ndo wendao watsahe, watafiti, ili wadjuwe e namna ze ndrongoo zasababisha e avion inu yadanguha. Hulawana na waziri, zaidi ya milioni 25 fedha ya shikomori yarumishiha oharumwa emitsantsa uwo ya utsaha wandru wanu ne avion. Mngu nawarehemu, yawaghufiriliye madhambi yahahe. Eze hazi za unda eloteli ya Galawa zentsabuho za uwandzani baina ya Komori ne Ethiopie. Omziyo hazi wahe mafundi mengoni mwa ze mada zadhukurulwa harumwa le baraza la mawaziri ladjimizwa iho Beit Salam, ntsini mwa uongozi wa Rais Azali Assoumani. Na rudungo ujimliso pvwadzima na waziri Houmed Msaidié, mkalimani wahe sirikali. Hama nde heli mzidjuwao, Mufti al-Akbar arilawa harumwa mwezi wa Shawwal, Mufti al-Akbar sabik, Docteur Said Twahir Said Maulana, halafu hama nde heli mwazidjuwa, hafu wakati ikao, Mwenyezi Mungu hamtamani wakati ikao rika harumwa ye covid haku, haku, haku. Apvo nge o mwezi wa Shawwal unu, ngapvadjo fanyiwa tahtima ya lazimu, ye daraja ya Mufti al-Akbar sabik, ikao kaidjawa yafanyiwa, hama nde heli mwazidjuwa, sha ye sirikali wiyo, lazima watekeleze wajibu yahawo wafungwa, umaarufu wa Mufti al-Akbar sabik, ikao Wakomori wendji mwono wakati yafariki dunia, ne namna Wakomori wadjuha beshwa, ikao wakati uwo uka udziro, wakati wandru uroha, sha lazima sirikali wadjao watekeleze wajibu wahawo. Hezo msomo mwindji ya hantsiza ye ntsi hatru inu, harumwa upande wa Uislamu. Ngapvo zahusu ye ajali yahe avion ya AB, harumwa she isiwa sha Mwali, ikao ze tabuhithi ngatsingo fanyishiha, besho ika ngadjoka urenga sura nyindji hadji, sha lazima wandru waendelee harumwa ze tabuhithi, hata mpaka wadjuwe haswa o mahala avion inu yasiha, na wananyasi ikao Mwenyezi Mungu hawatamani. Wadjau harumwa masuala ikao rihadisi leo, pvo rihadisi masuala husu o msomo ha baadhwi za grève zambwao, rais wahe daula hatsaha le suala linu langaliwa harumwa ze mpande zontsi pia, sitsoangaliwa harumwa upande udzima bahi, sha langaliwa harumwa ze mpande zontsi pia ili ziruhusu wandru wahundre shawiri la daima la mwelewano na mdungano, ndawo ne mafundi waheze likoli za ntsini na za hari. Wadjau leo rihadisi bila shaka mwono mdjua baadhwi yahanyu ka wadja ujumbe muhimu wahe le shirika lambwao LCWD. Mhuu wahe le shirika ilo hadja haonana na rais, hakubali ya ukaya ze hazi ngazidjo handisa rangu mwezi 9 ya mai hata mpaka mezi 18, wanike sirikali ya Komori ye l'hôtel. Zasaya wazitekeleza, wadjo twaliwa neze wizara mbali na mbali, ndawo nao, ili rendelee usoni hoka yo wadjau, lazima he namna rilio leo, lazima rikubaliane uka hena juhudi, lazima rishitwalie, riyele. Ze hazi zahe mahadisi ya twaifa ngazendeleao iho jumba la mawakala la Hamrambao warengao funvu wari matso harumwa ze mada za ubasau wa ntsi na ndo mbasau wa ankiba, e maendeleo yaheze ntsi za mikowani. Halidi Mzuri na Ahmed Nassor. Yikaya ndele tasi lahe mfumtsano yinu wakati wekao wauntsanyiha harumwa le jumba la mawakala la Komori, shababi, makaim, na wandru wa duhazi, ili hudja wabadiliane fikira holiho ndo mkontsi wa twaifa. Utrendelwa na wataalamu wa hiyontsi no muhimu wahao nde siasa ya maendeleo yahe maudu ya hiyontsi. Umva unliyo mimi ndo umva waheye ze vote. Ze vote ukayawo, utsoshiya position alahula, adja ze vote zihibwa. Izo leo, zo ndrongoo izo zikantsiwa ha nukutwa, ha nukutwa, ngaziwaniliwawo, ngazifikiriwawo ikayawo, mavuna yadjolawa yapvo, kadjokana mavuna ikayawo, Wakomori wontsi piya ngwadjore makotsi. Mohamed El Had ikao, weyi mengoni mwa wataalamu wakauyendesa ezikao zinu, o upande wahahe, ombasauo ze sirikali za mikowani ngazidjo utsanga kabisa harumwa ye ankiba ya hiyontsi. Ye marunda riyalindao pvanu ndo ukaya, ngarendo ratwaliye tartibu na barnamaji za utsonga zezi za mikowani zinu, zizingarwa he namna ya ladhimu, zitekeleziwa he namna ya ladhimu, zisarufulwa he namna ya ladhimu, ili wo wakazi ikao ndo walindao ndrongoo zindji ne zezi zinu, wadjihundre ukaya watosheha hau wakina ya mbapvi, ne ze hazi ikao ye madhwamana wazendesao, wazongozao, wadja nizo. Ahmed Abdallah Mansour ikao wadjau, woyi harenge fuvu harumwa she ikao shahe ankiba, upande wahahe, ye maadini ya Komori ngepasao yatsange harumwa ye ankiba ya hiyontsi. Économie kayina udjuwa uka ndjema, eka ngapvo déficit harumwa balance commerciale. Retudje rihundru ukana ngapvo déficit ya 83% harumwa balance commerciale. C'est-à-dire que zila riwagizao, zidjao harumwa yentsi, na zila ritoao, izo ritoao ye mapesa ngayo mashashi. Zende za hulwa pvondze, rahana zila riwagizao. Donc, ngasi harumwa ye secteur iyo, ha hutwaliya ili risaidie sirikali, ngwadjuwa urengwa projet de loi zindji, zina décret ikao ngazidjo appliquewa. Ye leo ne maudu. Keni Mkomori ngudjo haeshe, habali mna riali yahe, hasana afanye ndrongoo, kapvatsi accompagnement. Donc, il faut absolument une structure d'accompagnement ya wandru walo pvondze ikao ngwadjo hunu. Kapvatsi utsodjuwa ye ukaya, omkontsi wa twaifa unu, nguona fasiri ndjema na swarafa ndjema, holiho nde ankiba ne maendeleo ya maudu yahe Komori. Emudiru wa kitekniki wahe idara yahe milenje ngumakinisho wa Komori uhusu ye cyclone Gambe ipvirao harumwa entsi ya Bushini hulawana naye. Ye cyclone inu kayina upvira hunu Komori, ama ngedjo humkinishiha hunu Komori. Wahisi wana matere wa mvua na rudunge ze fikira zahe. Haundjia harumwa ye sport, Younes Zerdouk hatsaulwa ne likungumanyo la mpira wa mndru yaongoze ekipu ya twaifa Cœlacanthes. Hazinu ngena hazi nkuu za mkalantsi zahabu ikao ye Cœlacanthes ngedjo tsabu haona ekipu ya Ethiopie harumwa ishiwandza sha Maluzini. Swadri Said harumwa maelezo zaidi. Baanda wamaliza tu lidangadzo la libara la Afrika laka ho Cameroun ha surwa ndjema, unu wakati uja wa mabadilisho. Baanda kao hunu Amir Abdou, fundi mashuhuri wa Cœlacanthes, alishi dhwamana zahe, nana u manager El Haddad Himidi, pamoja na u team manager wa Cœlacanthes, hunu likungumanyo la boli la Komori, kalalatsa wakati kao hunu, wamtsauwa tu de wapvili wa Amir, na de Younes Zerdouk, arenge zidhwamana za Cœlacanthes. Par rapport eze échéances zilo karibu, ika ndziro, hudja wandru warenge mndru wa nyumeni, halafu idje pvake cassure au niveau ya équipe, halafu idje mba kanga mwanao, wa Amir ndzahe, au bahi, sambalia. Donc, on a préféré assurer la cohésion. Donc, de mana kaurenga adjoint, kawafanya hazi maha mindji. De na Amir, le 25 mars, ngapvo e match contre l'Éthiopie. Apvo normalement, équipe ya lazimu idje au plus tard le 21. Ware le 25, wapashie le 27. Be zo zihusu tu ishiwandza sha Maluzini, wakati kao shinde ishiwandza sha kentsi mashuhuri, shilahiki tu ziboli za Cœlacanthes. Hunu mudiri jumla wa lidagolini, asentsi masharti wakati kao hunu, nyangu zi match za Cœlacanthes zandrisa nyangu mwa 2019, hata waswili wakati unu, kawaparo para rantsanu tsoko zontsi, zihusu zibie kao de ziudzwao, harumwa ishiwandza shini. Ngaridjipangao, masho djano djerese hunu. Amma pvo leo, ngamdjo ushangaya, uka ngapvo ndrongoo ikao ngedjo ka ulazimu, e stade ne fédération wahadisi nono. Kena ukiri. E fédération rangu e match ya Égypte ne Cœlacanthes. Hata ze match zareswa hunu pia za Égypte, za Cœlacanthes. She taabu, ze match zo pia zilipviwa billet, ye stade kedjo nda tarali djana, yapvo stade ngedjo ka ukaje. Halafu tsamba ukaya leo, nge lazimu ze hadisi zinu zambwa kabula. Akena ukiri utsoda ze namna inu kadi inu, nyi mlo pvondze mdo ambe stade iresa match. Yundru mapesa. Hata riali 10, au pvadje mndru wahe fédération, yadje yambe ukaya, rangu Égypte, hata dje ondro ze match zareswa hunu pia, hatowa riali djana nike stade. Na mkabala wa Cœlacanthes, hunu wasilindwa tu mwezi wa juin, wanu kao ndo tsidja ungia ndziani kirasmi, ziboli zihusu tu zi éliminatoires, za lidangadzo la 34 kao, lilindwa tu dje lendele hamwa intsi ya Côte d'Ivoire, harumwa mwaha wa 2023. Na Cœlacanthes, watsoka na match nne muhimu kao, ndo watsudja wasiteze tu harumwa wakati wu. He mada inu ndo rikaza ukifu ye taarifa habari na mbitsi. Masihu mema pvwadzima ne ORTC, asante. Vous aimez votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. Suivez le journal de nos confrères de l'ORTC. Depuis les Comores sur votre chaîne radio préférée, Radio One. On est là que pour vous, chers abonnés. Merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.